¿Qué tal, pandilla Monowers? Bienvenidos a mi nuevo video. Y pues hoy les traigo muchas noticias. Estoy emocionado, estoy contento, pero no sé cómo lo van a tomar la mayoría de mis admiradoras. ¡Por un demonio, lo que faltaba! Porque déjenme confesarles que estoy contento porque voy a ser papá. Muy a gusto haciendo cosplay de Star Wars, viendo la serie de Mandalorian, y en ese momento decidí pedir un Baby Yoda, pero no contaba con que el virus retrasaría mi pedido. ¡No! ¡Maldición! ¿Escucharon eso? Buenas tardes, ¿pedido para Ángelo? Sí. Amigos, pues déjenme les muestro que por fin llegó esta pequeña adoración que sé que a ustedes les va a gustar. Ya lo estamos abriendo, ya le dimos su limpieza también súper exhaustiva en el departamento de COVID. Vos eres un payaso. ¡Esto es en serio! Y pues ahorita estamos abriéndolo, obviamente con cuidado. Vamos abriéndolo. Vamos a ver. Vamos a ver. Esta parte de mi vida, esta pequeña parte, se llama felicidad. Listos, amigos, estamos listos, preparados. Vean, amigos, vean. Por fin llegó, qué tierno. Por fin llegó mi pequeño bebé Yoda. Es una figura muy bonita, es un pequeño peluche. No tiene mucho que salió. Su preventa inició en diciembre. Esta figura es de Mattel. Y podemos ver aquí, es una pequeña cuna. Vean el pequeño bebé Yoda, qué tierno. Véanlo, véanlo, qué tierno. La verdad es una figura muy bonita. Tiene aquí, es como su navecita con la que aparece en la serie de Mandalorian. Si se acordarán, la serie de Mandalorian salió en noviembre del año pasado. Y pues es una serie que cautivó a muchos. Y para ser sinceros, a mí también me gustó. Es una serie que me está gustando. Aún no la termino de ver, pero tan solo de ver esta pequeña ternura me doy cuenta de que es una maravilla, es una ternurita. Véanlo. Y pues la caja viene aquí con su... Obviamente pues dice que es una para niños no menores de 3 años. Viene, obviamente, aquí le ponen el niño. Nosotros lo conocemos como bebé Yoda. Y pues aquí viene de la serie de Mandalorian. Y pues vamos abriéndolo. Bueno, vamos a destapándola. Está sencillo. Tiene solamente unos pequeños hilitos aquí. Aquí tenemos un cuchillo para cortarlo y liberar a nuestro pequeño bebé Yoda. Listo. Y solo apretamos de aquí y listo. Vean, aventamos tantito la basura de aquel lado. Y vean, vean qué hermosura. Qué hermosura. Y sí, nuestro bebé Yoda no tiene una altura, podría decir que es arriba de unos 45 o 50 centímetros. Algunos centímetros más tarde. Y pues nuestra figura obviamente tiene unos detalles muy bonitos. Sus manitas de aquí son de plástico. Y esta parte de aquí, la parte de donde están sus sombritos, es de peluche. Y es un peluche muy suavecito. Obviamente de aquí también, esta manita también es de plástico. Y su parte de aquí es de peluche.
En esta parte, su ropita es una ropita muy bonita, de verdad que me da muchas ganas de abrazarlo. Y también es muy suavecita, el material con el que está hecho, por lo que pueden ver, es un material muy bien hecho, está muy bien, vean, sus costuras están bien diseñadas. De este lado tiene muy buenas costuras y también esta parte de aquí es de peluche. Es muy suavecito, entonces a los niños les encantará. Y no solo a los niños, también a los padres como yo y también a las niñas. Entonces pues será muy bonito. Esta parte de la cabeza este sí es de un plástico, pues sí, más o menos duro. No podemos decir que es un plástico súper duro porque al final de cuentas como se pueden ver, se puede aplastar. Se puede aplastar. Bueno, aquí de las orejitas, ¿no? Ay, no, Dios, discúlpame por lastimarte. Pero, y de la parte de la trasera, bueno, en la parte de abajo, pues esta figura sí no tiene pies. Como pueden ver, no tiene pies. Pero, pues, por eso tiene su ropita que lo cubre. Y, pues, con este movimiento se puede mantener de pie. Entonces, esta figura, pues sí me parece muy genial y muy tierna. Vean al pequeño, vean sus ojos hermosos, ven, los ojos están hechos de un material muy bueno. Se toca, es como un plástico muy rígido. Vean esta pequeña carita y, como les decía, lo único de plástico son sus manitas y su cabecita. Un detalle muy bonito es que en esta parte donde venía nuestro pequeño bebé Yoda es parecida a la nave con la cual le encuentra el Mandalorian al pequeño bebé. Entonces es muy bonita, a mí me gustó mucho que viniera en esta caja, se me hace súper wow, súper chido. Y pues obviamente para guardarlo se acomoda fácilmente. Entonces nuestro bebé vuelve a ir a su cuna o a su nave. ¿Qué tal, pandilla? Pues eso es todo mi unboxing, espero que les haya gustado. Seguimos haciendo más videos, seguimos haciendo más unboxing y pues los quiero mucho. ¡Chao!